Digisaate tulevikulahendused ja 5G toob sinuni Telia. Tere head kuulujad, digisaade on teiega ilma nimeta siiamaani, aga juulikuu viimane digisaade aastal 2022 on nüüd teiega ja me oleme Ants Lõugas, Henrik Roonemaa ja Meelis Väljamäe. Ja mida see südasuvine aeg meile toob peale selle, et me loodame, et kõik teie puhkate, me puhkame, käime ringi, naudime elu, aga sellegi poolest tegelikult kulisside taga käib töö ja valmis on saanud uus M-valimiste mobiilirakenduse esialgne disain. Veel on häid uudiseid Eesti e-riigist, eriti neile, kes suvel reisivad. Teine 5G sagedusluba on maha müüdud, aga samas on sektoris hinnatõus ja lõpuks jõuame rääkida vast uuest Pixli telefonist ja võib-olla ka Apple Arcade mänguteenusest. No nii, räägime siis võib-olla esiteks sellist natukene suvistel aegadel lastakse eetrisse uudiseid äkki testida inimeste meelsust, et ei ole nii tõsine uudis see, et nüüd M-valimised tulevad või ei tule, küll aga saime näha M-valimiste mobiilirakenduse siis esialgseid visandeid või kuvapilte või siis disaini, ükskõik kuidas seda nimetada, aga sellist esimest nagu katsetust, kuidas võiks see välja näha, kui me lõpuks saabub see ilus päev, et me saame oma demokraatiat ellu viia ka läbi mobiiltelefonide. Ja selleks on Riigi Infosüsteemi Amet teinud koostööd sellise firmaga nagu Cybernetica, kes Eestis niikuinii on e-riigi teenustes palju sees. Ja uudise juures olnud pildid siis näitasid sellist üsnagi ühemõtteliselt lihtsalt rakendust, kus alguses saab ennast sisse logida, vaadates, et kes ma olen, et mu andmed on õiged, mis ringkonnas ma hääletada saan. Siis näitab see valimisrakendus seda, milline valimine praegu käimas on. Näiteks on siis järgmised on kohaliku omavalitsuse valimised. Ja hääletama asudes on nii palju, kui üldse näha on sellise visandi pealt. See kõik näeb üsna väga samasugune välja nagu e-hääletamine arvutis. Ma ei tea, kas te nägite ka seda uudisit, seda pilti, et milline mobiilvalimised võiks olla? Nägime jah, et minu jaoks vähemalt tekkis küsimus, ilmselt ma ei tea seda tausta või miks seda on vaja niimoodi lahendada, ilmselt seal on mingi turvalisuse või privaatsuse küsimused, aga kui palju on neid inimesi, kes nagu päriselt viitsivad tegelikult valimiste jaoks äppi alla tõmmata, et see võiks olla mingi veebiteenusena lahendatav, võiks olla, et lähen kuskile valimiste lehele ja autendin ennast seal, ju siis ei ole niimoodi võimalik teha. Seal on hea terve tegelikult hulk huvitavaid küsimusi on selle M-valimiste juures ja ega meil vist nagu minu arusaamise kohta praegu ikkagi 110% kindlalt ei ole ka riigis otsustatud, et need M-valimised meil ikkagi nagu päriselt tulevad. Ütleme, et see rong liigub sinnapoole ja liigub juba väga ammu. Aga jah, kõik need küsimused, et kui me teeme selle äpina, siis äpi poodides kontroll on väga tugevalt teatavasti Apple'i ja Google'i käes. Kas ja mis tingimustel nad need äpid heaks kiidavad, kui kiiresti nad need heaks kiidavad, kui me teeme näiteks, ma ei tea, päev enne valimisi seal äpis mingi kriitilise uuenduse, kas see jõuab äpipoodi üles valimiste ajaks, kõik kuni selleni välja, mida on siin ju ka viidatud, et kuidas häält kontrollida telefoniga hääletades, et praegu on nii, et arvutiga hääletad, telefoniga kontrollid, väga hea, 2 erinevat seadet on ju, tõenäoliselt nad sul 2 korraga ei ole häkitud, aga kui telefoniga hääletad, siis mis, et siis arvutiga kontrollid või et inimesed tegelevad sellega, targad inimesed mõtlevad selle peale ja mul ei ole kahtlust, et see asi suudetakse tehniliselt tööle panna. Aga nagu Meelis ka ütles, et miks ta ei ole veebiteenusena, ilmselt on seal jälle mingi eriti hea põhjus, miks ta ei ole veebiteenusena, kuigi võiks ju olla. Aga tavalised valimised Meelis ei ole ka veebiteenusena, on ju. Et ikka tuleb see imelik Exe sealt alla tõmmata ja
kusjuures ma ei mäleta, see oli nii ammu, kui ma viimati seda proovisin, viimased valimised olid. Sul on rakendus, jah. Aga Henrikul on muidu õigus, ma ütlen siia vahele, et kommentaar sellest rakenduse telljalt on ka, et on selline, et oluline on ära märkida, et äpi valmimine ei tähenda automaatselt, et see kohe 2023. aasta Riigikogu valimistel, mis on siis järgmised, kasutusele võetakse, nii et ei ole see midagi garanteeritud. Aga noh, laiemas pildis ikkagi, kui ma vaatan, mida päev edasi, eks, et kuidas järjest suuremat rolli ikkagi nutiseade inimese sellises IT-elus mängib, et mul ei ole ka erilist kahtlust, et see suund, kuhu see rong nagu nüüd sõidab, et see on õige suund. Me võiksime sinna kunagi kohale jõuda, aga parem on jah, loomulikult, et jõuame siis nii, et on normaalne, et me saame uskuda ja seda uskumust põhjendada, et see asi on turvaline ja lõpuks, et seda inimesed kasutama ka hakkavad, et see oleks eriti. See on kõige tähtsam, et tegelikult kui seda arendatakse ja seda keegi viisi kasutada ja nagu nii on meil tegelikult valimisaktiivsus kahetsusväärselt madal, eks ole. Ja mida selline vähem tähelepanuväärne valimistsükkel seda väiksem, eks ole, et Euroopa Liidu parlamendi valimisi seal viisi keegi nagu eriti osaleda ja siis võib-olla kohalike omavalitsuste valimistel osaletakse vähem, et Riigikogu on nagu ainuke, kus on see protsent nagu vist suurem, aga ta on ikkagi siuke ma ei tea 60, eks ole, et võiks olla 90, aga noh. No see on Põhja-Koreas on 90. See on demokraatitele, see selleks ja ma arvan, et see protsent võib-olla ei saagi otsene nagu eesmärk olla, et aga. Lihtsalt see, et mida keerulisemaks sa selle osalemise inimesele teed või kui kuskilt midagi alla tõmbama ja mingid asju tegema, seda väiksem see osalusprotsent tõenäoliselt saab olema, eks ole, aga teistpidi on jällegi see, et paratamatult, kui see on ainus võimalus, kuidas seda piisavalt turvaliseks teha, siis ega see muud lahendust ei ole, eks ole. Nii et M-valida saavad inimesed, kes oskavad äppe alla tõmmata äpipoest. Võib-olla see aitab paljud inimesed äpipoodidesse. Või see on jällegi kasulik Reformierakonnal, eks ole. No, seda ei tea, et millise erakonna valijad tõenäolisemalt on varem äpipoes käinud. Okay, aga pildid on, see näeb välja sinine ja selline nagu mõnes mõttes nagu üks riigiteenus võib näha, väga konservatiivne, aga siiski tundub, et ka enam-vähem arusaadav on see, mis seal ekraani piltidel toimub, nii et las inimesed töötavad edasi. Ja mulle tundub samuti, et ega see disaini siin polegi midagi kommenteerida, aga oluline see, et need pildid on olemas, tähendab töö käib ja ju oluline fakt selles teekonnas on ka see, et eelmise valitsuse, Kaja Kallase eelmise valitsuse IT-minister eraldas ju selle sama M-valimiste projekti jaoks tervelt 1 miljon eurot. Nii et raha on eraldatud, töö käib, küllap siis lõpuks ka see rong jõuab sinna lõppjaama. Kas siis 2023 või järgmised valimised, ei tea. Aga ma tahtsin siin selle M ja valimist ja E-riigi teemade kõrvale veel ühe väikse uudise, mis mul silma jäi ära kommenteerida, mis on tore, mulle meeldib. Ja uudis oli see, et Eesti digiretseptiga saab nüüd ravimid osta ka Portugalis, lisaks Soomele ja Horvaatiale. Sest et see Soome ja minu teada Horvaatia sild on toiminud juba mõnda aega. Et tore, et nüüd selles Euroopa teises nurgas olev riik on ka parajalt, ütleme siis kompliment Portugalile ennekõike, kes on oma süsteemid niimoodi tööle saanud, et meie omadega ühilduvad. Et seal selline mõistlik ja normaalne e-teenus töötab, et ma ei tea, näiteks kas teie mäletate üldse aega, mis oli veel enne diiretsepti või? See oli ju väga uduselt. Keskaeg. Aga tegelikult positiivne on, aga samas oleks ju tore, kui oleks niimoodi, et see oleks ka kuidagi Euroopa Liidu ülene, et mingi üks lahendus, eks ole, aga muidugi siin on jälle see oht, et meie, kes me nagu ees jookseme, teeme oma asja ja siis Euroopa Liit mingi teistsuguse asja ja siis me peame siin ümber kolima nagu selle digialkirjaga juhtus, eks ole, et see on nagu huvitav. Kuidas see, Hans, kas teil on kummalgi olnud kogemusi välismaal selle digiretseptiga ostes, et kas Portugalis nüüd ka või Horvaatias või kus ta oli Soomes, et kas ma võin minna igasse apteeki ja tõmmata oma selle Eesti ID-kaardi välja taskust ja siis kõik nagu toimib või? Ma isiklikult ei ole, aga ma tean tuttavaid Eesti soomlasi, siis Soome eestlasi, kes elavad Soomes ja on selle kasutamat täitsa regulaarselt ja on rahul.
et see neile nagu meeldib. Seesama Portugali uudise puhul, mis nüüd praegu siis alates nüüd juulist toimib, oli küll, käis juures ka terve nimekiri apteeke, kus kohas see toimib, ehk siis iva on selles, et Portugalis näiteks on veel mitte kõik apteegid ei ole süsteemiga liitunud, vaid sa pead korra kontrollima, kas see, ütleme, et sa siis Portugalis oled puhkamas, kas see sinu apteek on seal listis või ei. Aga teistes riikides peaks, kui ma nüüd ei eksita kedagi, siis minu info järgi peaks see toimima igal pool. Ja muide, teistpidi toimib ka, et Portugali kodanikud, kes Eestis käivad puhkamas, tahavad sealt kuumast ära tulla, siis on juba paar aastat toimib nende see digiretsept Eestis igal pool. No olekski loogiline, et see on nagu mõlemat pidi töötav. Mul tuli kusjuures täiesti natukene kõrvale teema, aga mul tuli sellega seoses meelde viimati hiljutine apteegis käik, kes ma hakkasin mõtlema selle peale, et natukene on mõningad asjad meil siin digiriigis nagu eest ära jooksnud jälle nendele, mida nagu firmad teevad, eks ole, või siis teenusepakkujad, et meil on ID-kaardil on juba päris jupp aega, vähemalt uutel ID-kaartidel mitu aastat NFC tugi. Ja mina pole veel näinud ühtegi firmat, kes toetab ID-kaarti nii-öelda siis kliendikaardina, et see töötaks NFC-ga, mitte siis selles ma pean see kaardi sinna masinasse toppima, eks ole. Kuigi need lugejad on samadel masinatel olemas. Ehk siis seda teenust või sellist nagu lisalahendus, mida riik pakub, ei ole ettevõtjad väga kasutama hakanud, mis on kurb. Ja mina ei ole, mul tuli praegu meelde sind kuulatas Meelis, et tõesti see on ju olemas ja me oleme sellest ise siin saates rääkinud, aga kes, kus, kunas ja kuidas, mille jaoks seda kasutada saab, on suur müstika. Kohe tuleb pähe, et ma tean, et Prismas on, eks ole, lisaks apteekidele, mis on võib-olla apteek on selline asi, kus on vaja võib-olla ka näha, et see oleks ikka sinu nägu, eks ole, aga Prisma on üks selline firma, kes kliendikaardiga tuvastab ja vist mingi suure mehituspood oli ka, nii et nagu keegi neist ikka tahetakse, sa lükkaks siis selle kaardi sinna otsapidi sisse. Mis on praegu võib-olla sellise viiruste liikumisajastul, selline füüsiline puudutus ei ole kõige parem lahendus. Jah, minu arust oli vist talvel tuli infokild, et vähemalt meie nutikad üliõpilased on tublid ja tegid mingisuguse katse-eksitusmeetodil oleva rakenduse, mis laseb sul kasutada telefoniga seda ID-kaarti tänu NFC-le. Nii et mingid inimesed meil selle kallal tööd teevad. Mul tuli kohe see mõte ka, et vaata, kui mul on isikustatud roheline või see nii-öelda ühistranspordikaart ja mul on see isikukood ju samamoodi ka selle ID-kaardi peale, et see võiks ka see olla, et mul ei pole rohelist kaarti vaja, vaid ma saan nagu selle. Ära mine sinna. Ma tahaks olla ikka, et ma tahaks meil oleks edumeelde Eerik. Mulle tundub, et see siin, kui me juba oleme Eerikist rääkimas, et võib-olla on hea koht, kus ikkagi see Selveri asi korra ära rääkida, et eelmises saates meil oli juttu, Meelis oli pannud selle teema meie faili kirja, ise ta ei olnud meie eelmises saates, aga siis me tegime põguse ülevaate, et Selveril on nüüd partnerkaardi äpp või õigemini siis see on Kaubamaja grupp ja kui sa käid Selveris ja muudes vist Kaubamaja, seal oli veel pood, Kaubamaja grupi poode, aga eelkõige meid huvitas Selver, et siis sa saad ka oma telefoni kasutada ostupuldina, nii nagu see on Rimis ja vist ka Maximas, kuigi ma ei tea, Maximas ma pole käinud. Aga... Maxima on esimene, kes seda tegi. Jah, mina eelmisel nädalal nüüd proovisin sellega reaalselt ära, et saame rääkida muljetest. Ma ei tea, kas keegi teist on ka proovida jõudnud? Enne kui ma selle teema siia panin, siis ma tegelikult proovisin. Ja huvitav on ka veel see, et nad on teinud või mulle tundub, et on teinud nagu sellise soft launchi, sest ma ei ole lugenud mitte ühtegi pressiteadet selle kohta. Ma ise lõpus kirjutasin meie siis oma tööandja veebi sellest uudise, aga iseenesest nagu mina märkasin seda poes käies, et midagi muutunud nendes terminalides, kus sa saad võtta selle puldi, eks ole. Ja lugesin läbi, mis kirjas on ja võtsin, tõmbasin telefoni välja, tõmbasin läpi alla käigu pealt, eks ole. Et selles mõttes minu jaoks oli üllatus, ma nägin seda konkreetselt Selveris koha peal, ja töötab väga hästi, jah. Paar asja, et ma olin siiamaani kasutanud ainult Rimis ja Selveris on selline vahe, et kui ma nüüd telefoniga oma neid Karelbe pakke seal skännin, siis kui ma skännin ühe toote ära, siis selleks, et skännida järgmist toodet, pean ma seal äpis vajutama nuppu skänni järgmine toode, mida Rimis näiteks ei ole. Et Rimis on see äpp on kogu aeg valmis skännima. Vaata, seal on tead, mis asi või?
seal on see, et kui sa tahad neid kaarelarbid osta 4 pakki, siis serveris ja Maximas saad panna sinna seda numbri või panna plussi 4 korda. Aga minu arust sa Rimis pead sa minema sinna nimekirja tagasi ja vahetama kogust. Ja seda küll, aga ma mõtlen üldse, et kui ma võtan kaarelbe ja siis sealt kõrvalt veel mingi paki, eks, ja siis meetri kauguselt veel mingi paki, et siis iga järgmise, ükskõik mis tootega ma pean seal Barclaycardi äpis, ma pean vajutama kogu aeg nuppu, et skänni. Rimis, see skännimine on jooksev, mulle meeldib niimoodi rohkem, võiks kaaluda, kas on mina ei ole nagu seda selle peale isegi mõelnud, aga minul on jällegi vaata kahtepidi on ka see, et Selveril ja Maximal on siis asukoha tuvastusega, et ta ütleb sulle GPS järgi, et umbes või mis iganes võrkude järgi, kus poes sa oled, sa kinnitad seda ära. Aga minu teada Rimis on nii, et sa pead ikkagi seda QR koodi skännima. Ei, sa saad valida, kas sa skännid QR koodi sealt põrandalt kuskilt või kus iganes ta on. Või siis ütled käsitsi, et ma olen siin poes. Aga ma ei tea, kas ta GPS-iga tuvastab. See on äkki võib-olla lisatud. Algus oli ju see, et nad lasid ainult poodi sisse tulla, skännida QR koodi ja kui sa olid keset poodi ja tulid siis pähe, et me peaks võtma telefoni välja skännima hakkama, siis ma pidin sinna algust tagasi minema. See nad lahendasid sellega, nad panid nagu terve poe põranda seda QR koodi täis, eks ole. Aga see, et sa saad nagu valida asukohta, seda ma ei ole Rimi äpis märganud, äkki see on vahepeal lisandunud, kui ma pole seda nagu kasutanud. Ja kassas maksmine, see oli Hansu lemmik teema, kassas maksmine toimub ikkagi Selveris ka niimoodi, et sa lähed mingi arvuti juurde ja ütled, et ma tahan nüüd maksta. Ja see on ka minu lemmik teema. Et see on ka just, et see mulle väga meeldis, kui seda iseteenuskassat seal vahel ei oleks, aga samas täna oli just kuskil Eesti portaalis uudis, et ka iseteenuskassas maksmata jätmine, ehk siis see pettuste arv on tohutult kasvanud, ehk ma arvan, et selle pärast julgu seda teha, et see on nagu veel lihtsam minema. Teine asi on see, et mul on viimasel ajal päris mitmes toidupoes juhtunud see, et ma ostan midagi, millel on turvaelement küljes. Ma ei tea, valdavalt on see ala mingi kallim pudel veini või mingi selline asi, eks. Ja need iseteeninduskassad ja vist suvi ja kõik muud asjad on tõmmanud teenindajate hulga saalis nii alla, et siis sa istud seal, muidu oleks sul iseteeninduskassas kõik väga kiire ja siis sa seisad seal õnnetu näoga see turvaelemendiga veinipudel käes ja vaatad ringi, et kas keegi palun tuleks, võtaks selle ära ja ei tule, kunagi ei tule. Veel ebameeldiv on see, kui sa satud Selveris ostukontrolli ja seda ostukontrolli ei tule sul 25 minutit või midagi sellist, mis on mul juhtunud. Ma pidin ise minema infosse otsima, et kui kas keegi tuleb ja siis ütlesid oodake, et kui keegi tuleb. Ja, et see võib-olla liiga hoogne nagu teenindajate hulga kokkutõmbamine ei ole ka, võib-olla on vara selleks või siis tõesti tuleb ikkagi see täisautomaatne viis nagu leiutada. Selveri kiituseks tuleb öelda ka seda, et on jätkuvalt ainuke pood, kellel saab iseteenuskassas kasutada Taara tšekki. Et see võiks ka olla teistel olemas. Ja, ühesõnaga kokkuvõtteks proovisime, töötab, on väga okei. Nii, aga vaatame edasi, mis meil siin veel viimasest nädalast kõrva jäi. Ja võib-olla esimene asi, mis ära mainida, oli siin lausa rohkem kui nädal tagasi, aga me eelmises saates seda ei maininud, aga Eesti 5G võrkudes on nüüd 5G võrgu avamiseks on teine sagedusluba välja antud oksjonil, teisel kohal parima pakkumise teinud ettevõttele nimega Telia. Ja Telia mäletatavasti siis 5G sagedusluba oksjon esimene luba anti välja, selle sai endale Elisa, kes maksis sellest 7,2 miljonit eurot, korralik tulu riigi kassasse. Ja Telia pidi enda loa eest maksma märkimisväärselt rohkem, 8,5 miljonit eurot, nii et see hinna vahe esimese ja teise koha vahel on see 1,3 miljonit eurot, väga kobe summa. Ja tuletame meelde, et Elisa väitis, et nad said ka parema litsentsi. Elisa, ma ei mäleta enam, seal oli mingi tehniline loogika, et kuidas need sagedused asuvad või et see Elisa ütles, et esimene litsents oli kõige parem. Ja ma ei tea midagi, jah. Meelis, vabandust, mis sa hakkasid ütlema? Tahtsin öelda seda, et see hinnavahe on ikkagi nagu protsentides, et ta on kui sellest alghinnast nagu kordades kõrgem, aga ta ei läinud ikkagi nii palju kõrgemaks, kui võib-olla võis arvata, et mida vähemaks läheb, seda kallimaks läheb see. Ja see tähendab ka seda, et kuna see vahe on nagu selline, mis ta on siis 10% või 20%, eks ole, et siis ta võib-olla ei mõjuta ka hindu niivõrd palju või selles nagu, eks me seda näe muidugi. Aga teades Teliat ja teades seda, kuidas nad on väga edukalt ja väga aktiivselt edendanud seda 5G ka vanade 4G sageduste peal, siis mina ei imestaks üldse, kui Telial see 5G võrk peal seda, kui need paberid korras on niimoodi ülehelikiirusel tööle läheb, et siis nagu
järsku ükskõik avastame, et Telia on kuskil Tallinn kaetud, eks ole, just, et see tegelikult vanadel sagedustel töötab. Telia teeb seda, mida Elisa ei teinud, eks, mida mina isiklikult olin kogu aeg arvanud, et kindlasti kõik operaatorid teevad, et niipea kui litsents on käes, allkirjad on all, on ju, siis tehakse plõksti kohe võrk lahti, et Elisa ei teinud. Näeb siis jah, et kas Telial õnnestub see kõik niimoodi üle öö avada. Midagi tegi, eks ole, aga ta tegi mingid jupikaupa või selles nagu väikestes kohtades. Ei, Elisa avas ainult põhimõtteliselt püsikodu interneti. Ja just. No seda nad ilmselt teevad kõik alguses, aga selles mõttes, et just see, et ma arvan, et Telial õnnestub see kuidagi veel kiiremini teades, kui palju nad on sinna nagu nähes nagu, kui aktiivselt üritavad sinna investeerida, eks ole. Ja muide, ma arvan, siia otsa me saame kohe ka raporteerida rõõmsalt, et alles see oli, kui Elisa tõstis hinda ja nüüd tõstis hindu ka Telia seal valguses. Just. Kellelgi on ees see tabel. Ja mul on see tabel ees ja Telia teatas tõesti, et hinnad on kallimad nii kodusel tele- kui internetiteenusel, mis algab siis sügisest ehk siis 1. septembrist ja siin on teleteenuste ja hinnapaketi muutused. Ma nagu nendele väga ei keskenduks, sest minu jaoks on see teleteenus nii individuaalne, kellel on kui kanaleid, kui palju, mida ta vaatab, et internet on selles palju universaalsem asi, et ühendus on ühendus, loeb hind ja siis kiiruste parameetrid. Ja mida siis Telia septembrist küsib, on näiteks pakett algab, esimene on siis 50-10, kui te olete ADSL-i peal või 50-50, kui te olete fiiberoptika peal kiirustega. Ja selle hind tõuseb 22 eurolt 24, ei ole väga suur. Järgmine pakett on siis 100 ja 25 ADSL-is või siis 100 fiibris. Ja see tõuseb 25 eurolt 27, jälle 2 eurot. Ja siis on veel jäänud fiibris 300 pakett, mis tõuseb ka 2 euro võrra 33-lt 35-le. Ja hinnakiri lõpeb 1 gigabitiga fiibris, mis on 99 euro asemel hakkab maksma 72. Nii et siin on minu kõhutunde arvates on see korralik konkurentsist tulnud hinnasurve, mis selle gigabitist ühendust nagu odavamaks teeb. No, aga samal ajal Telia eemaldab paketi valikust 500-500 ja ehk et sul on 300-300 hinnaga 35 eurot kuus ja siis järgmine on gigabit hinnaga 72 eurot kuus. Vahepeal pole midagi, eks ole. Vahepeal pole midagi, eks. Muidugi siin kohal 500 on jumala mõistlik ühendus. Ja tõele auandes peab ütlema seda nüüd, et see sõltub, kui hea Telia klient sa oled, sest et kui sa oled kuulud Telia 1 all, ehk siis sul on nii vist telepakett kui kodune kui ka mobiilinternet, siis sa saad selle Telia 1 ja Telia 1 pakub siis, mul on see sama 300-300 ja tegelikult ma saan tänu selle Telia 1-le, ma saan 500-500, eks ole. Aga näiteks see on veel keerulisem siis. Aga kui sul on gigane pakett kõige kallim, eks ole, siis seal, kuna see on juba nii tipus, siis seal tegelikult enam kuskile kõrgemale minna ei ole, ehk siis tegelikult sellega kaotad, et sa ei saa nagu sealt mingit boonust, kui sa oled Teliale lojaalne klient. Aga iseenesest mul on see 300 pakett, millest tegelikult tuleb 500, sest et mul on ka mobiilinumber seal ja ka siis see teleteenus. Aga võrdame nüüd Elisaga, kui Telias nüüd siis uue hinnakirja järgi gigabitine, giga üles, giga alla on 72 eurot kuus, siis Elisas on see 90. Aga ütleme, et Telia enne oli 99 jah, et Elisa oli odavam, no vaatame nüüd, kas siis selles mõttes tuleb nagu hinnasõda, et Elisa tuleb oma gigabitisega alla, aga Elisa käest 34 euro eest saab 500-500 ja Teliast saab siis 35 euro eest 300-300 või kui sa oled hea klient nagu Meelis, siis saad ka 500-500, et põhimõtteliselt nad käivad ikka täpselt sama sammu. Just. Et iseenesest muidugi üks asi on see, et kellelgi ei meeldi, et hind kallimaks läheb ja meil siin on inflatsioon on nagu nii meeletu ja käest ära ja kõik asjad tõusevad. Et mõnes mõttes see on kurb ja teist mõttes on paratamatu, aga samas mulle tundub, et need hinnad ei ole kõikunud nagu väga pikalt või vähemalt erinevalt mobiilihindadest, mis on siin päris pikka aega nagu järjest nagu tõusnud minu arust, siis see kodu interneti hinnad on nagu seisnud paigal ja mina vaatan kodus siin päris palju Briti telekanaleid ja seal iga kord, kui ma näen mõnda operaatori reklaami, siis seal on all alati see, et praegu on soodushind või see paketi hind on selline ja siis väikest tärniga on all juures, et tõuseb iga aasta siis selle elukalliduse indeksi pluss 3,9% võrra, ehk siis neil on nagu sisse kirjutatud iga aasta hinnatõus.
meil nagu sellist asja õnneks ei ole siiamaani olnud. Nagu sa niimoodi võrdled, siis tundub tõesti elu ilusam. Minul tundub ka, et see hinnatõus 2 euro võrra, see ei ole nagu, ma ei tea, ei ole kuidagi mingitel aastatel on sellised hinnatõusud olnud nagu kuidagi valulikumad, praegu on see üsnagi normaalne arvestades. Jah, tegelikult probleemiks on pigem mobiilse interneti paketid minu arust kõigil operaatoritel, vähemalt Elisele Tele2, sest seal on hästi palju lisateenused, mida sa tegelikult ei tarbi ja millest sa loobuda ei saa ja mis on sinna külge keevitatud ja mis teevad paketi kalliks ja sellist tavalist basic paketti, et andke mulle kõneaega ja andke mulle internetti, ma põhimõtteliselt nagu normaalse hinnast ei saagi tänapäeval võtta enam. Aga tead selle kodu interneti osa, sa ütlesid enne saadet ühe kommentaar, mis minu arvates on küll päris asjakohane, et kõige odavamad paketid hakkavad ikkagi üsna kallist, et meil oleks vaja seda redeli alumist pulka natuke allapoole tuua. Ja või siis ära kaotada, et see alumine pulk on nagu uskumatu. Ja sa mõtled siis 50-10 näiteks Telia puhul või? Ja et noh, vaata siin on see, et ma võtan kohe selle võrdluse siin ette, ta oli mul ees, aga ma kaotasin ta ära. Et seal on ju see, et seal on kas oligi niimoodi, et 50-10 ja 50-50 olid 3 eurot odavamad kui järgmine vist 150, 120 midagi sellist, eks ole. No 50-10 on 24 eurot kuus uue hinnargi ja siis järgmine 100 ja 25 või siis 100-100, kui on fiiber, on 27, et tõesti 3 eurost on vahet, jah. Et see nagu ei ole, no siin ei ole mingit loogikat, eks ole, et milleks see alumine pakett eksisteerib või tehke ta aga siis Meelis, sootsamaks. kas ei ole nii, et see alumine pakett eksisteerib inimestele, kes istuvad vase otsas ehk mis iganes DSL ta täna on? Ma olen selles mõttes nõus sinuga, aga vaata, seal ongi sama hinnaga 50-10 ja 50-50 on mõlemad 24 ja 125 ja 100-100 on mõlemad 27, ehk siis üks eksisteeribki nendele, kes on vase otsas, teine eksisteerib nendele, kes on fiibri otsas, hind on sama. Lihtsalt, et see vahe alumise ja järgmise paketi vahel on 3 eurot. Jaa, aga lihtsalt see 50-10 on siis tõenäoliselt kõige, see on võimalik, et see on siis kõige aeglasem ühendus, mida sa saad Telia käest osta või? Et 25 enam ei saa, jah, tundub küll nii. Ma ei tea. Tundub nii. Mul vase kogemus nii pikalt puudub ja võib-olla peaks teadma. Mul sama. Aga selles ei olegi vahet, et kas on vask või see on fiiber, sest et hind on sama. Lihtsalt 50 megabitine uploadi vahe on. Jah, 50 megabitist downloadiga pakett mõlemal juhul on 3 eurot odavam kui 100 megabitise downloadiga pakett. Ja see nagu on kummaline. 2 korda suurema kiiruse saad 10% kallim hinna eest. Et milleks odavam pakett siis olemas on. Nii see on, ütleme nii, et ma korraks ka nüüd hakkasin keskenduma ja Excel, mida läbipaistvam, mida lihtsamad need on, siis need paketid seda paremad on. See ei ole nagu Telia puhul esimene kord, et neil oli ka võib-olla siiamaani mobiilses andmesides oli ka neil kõige odavam pakett, mis ei olnud iseenesest üldse odav, oli 300 megabaiti kuus äkki, kui mu mälu mind ei peta, kes tänapäeval nii vähe tarbib. Ja järgmine oli vist mingisugune 5 giga või 2 giga, eks siis mitu korda rohkem ja maksis mingi 1 või 2 eurot rohkem, eks ole. Nii et selles mõttes need kõige lihtsamad paketid on sellised arusaamatu, kelle jaoks mõeldud. Vaatame, mis meil veel on viimasest nädalast silma ja kõrva jäänud. Ja mulle tundub, et Meelis mainisid, et on väljas üks uus maailma võib-olla üks mõnes mõttes väga oluline telefon, mis võib-olla Eestis ikkagi ei ole nii oluline. Pixel 6a. Pixel 6a on väljas, jah, meil teda nagu ikka ametlikult ei müüda, et vahendajate kaudu ilmselt saab, aga hind on siis ka hoopis teine, eks ole, ta maksab sinna 450 euro kanti. Ja mida siis Pixel 6a endast kujutab? Ta kujutab endast Pixelit, ehk siis ta tegelikult ta on umbes nagu Pixel 6, aga selle vahega, et kaamera on lahjem, et kui vanasti oli niimoodi, et Erik on mitut Pixel A seeriat ostnud, eks ole, omanud. Et kui vanasti oli niimoodi, et sul oli natuke lahjem protsessor, aga sama hea kaamera, siis praegu on see esimene Pixel, millel on sama võimas protsessor kui mitte A-seerial, eks Pixel 6 ja Pixel 6 Pro'l, aga kaamera on kehvem, et kaamera on sama, mis on siis Pixel 2 kuni 5 olnud sama protsessor või sama sensor. Et 12 megapiksel, nagu mälu mind ei petta praegu see 50 asemel. Et vahe on selles ja muidu natukene väiksem ja teine vahe on, mis on veel, mis on nagu minu arust nagu üks kehvadest omadustest sellise hinnaklassis on see, et tal on 60 Hz ekraan. Paljudele ei ole see võib-olla tähtis, aga kui sa korra oled 120 kasutanud, eriti Androidi peal, siis sa ilmselt ei taha enam tagasi minna, kuna 60 Hz ekraaniga Androidiga telefonid on ikkagi
mitte nii sujuvad kui 60 Hz iPhone'id, eks ole, nii et. ma just mõtlesin, mul on iPhone siin 60 Hz ju tavaline nii-öelda mitte Pro iPhone 12. Midagi nagu ei saa aru, aga võtta Androidi puhul, ma ei tea, mis seal nii erilist siis on, et kas tõesti see 120 saab teha siis, ma ei tea, animatsioonid nii palju sujuvamaks. Ta lihtsalt on meeldivam kasutada, ta on eriti kui sa scroll'id Chrome'is, siis see vahe on päris suur. Aga lihtsalt nagu, milles see point on selles, et see telefon maksab 450 €, et kui sa sama raha eest paned kõrvale Nothing Phone'i või Samsungi telefonid või mõned muud, ma ei tea, Poco või mis iganes veel asja, mis maksab vähem ja millel on paremad andmed enamuses, välja arvatud see, et on siis nagu jutumärkides puhas, eks ole, Google'i Android ja noh, on ka Pixeli kaamera, mis on ilmselgelt ikkagi selles hinnaklassis kõige parem, võiks arvata. Siis tal on nagu positiivsed omadusi, tal on nagu negatiivsed omadusi ja teine muidugi nagu probleemi koht on siin see veel, et see hinnaklass on selline, et kuna ta on uus telefon, siis ta on praegu ilmselt jupp aega veel müügis nagu selle nii-öelda soovitusliku jaehinnaga ja vanale Pixel 6-le, siis mitte A-le või ka mitte Pro-le, vaid selle vahepealsele tuleb järjest soodushindu ja kui see hinnavahe on sul juba mingi paarkümmend €, siis nagu tasub osta see vanemaga kallim mudel. Ja sinna vahe on nii väike. Mina ei ostaks neid üldse. Ma ei tea, ma olen nii pettunud. Kummalise kombel on jah Google'il, kes peaks olema nagu Androidi looja ja kõige paremini seda tegema, on kõige rohkem tarkvara probleeme, mis on imelik. Ja ka mingid kummalisi riistvara otsuseid ja ma ei näe nagu, mulle tundub ikkagi, et selles tänases maailmas on väga raske nendel Pixeli telefonidel mingit nagu pointi ja kohta leida, et see oli võib-olla akuutne teema siin aastaid tagasi, kus nad üritasid näidata, et milline see Androidi kogemus siis peaks olema. Aga mulle tundub, et see Androidi kogemus, ma ei ole nüüd mõned aastad ise Androidi peal olnud, aga kõrvalt vaadates on tundunud, et see asi on ikkagi väga palju edasi liikunud ja ei ole üldse midagi sellist nagu, et ei ole nii suuri probleeme, mida Google peaks iseenesest nüüd oma mingi brändiga lahendama. Tegelikult neid ei ole enam üldse, et iseenesest ongi huvitav, et ma olen siis irvinud nagu mitut seda Pixel 6a ülevaadet ameeriklaste oma või välismaisteks ja suuremate tehnikalehtede oma ja kõik ütlevad, et oi, see on nagu selle raha eest parim Androidiga telefon ja siis ma hakkan mõtlema, et et see ilmselt kehtib Ameerikas, mis on selline veits nagu vaakum, kuna neil see valik on kõvasti väiksem, et meil on ju ometigi siin sama Nothing Phone on Euroopas saadaval, eks ole, Xiaomi telefon on terve hunnik Euroopas saadaval, Samsungil on mitmeid häid mudeleid, mis on odavamad ja kaamera poolest peavad kas natuke alla või üldse mitte, eks ole, nii et tegelikult Euroopa vaates võib-olla ta ei ole nagu nii jahvatleb, kui ta on USA vaatest. Ja muidugi Euroopas nende Pixelite tugi ei ole ka nagu kunagi nii hea olnud, et mulle tundub, et ta ongi olnud ka väga palju USA turule tehtud telefon ja isegi seal pole ta mingit erilist edu saanud. Jaa, sest et kas Pixel 5a mitte ei olnud siin keset seda suuremat koroonapandeemiat tehtud telefon, mis tuligi välja ainult USA-s ja Jaapanis, et Euroopas seda jõudnudki, sest et lihtsalt polnud piisavalt komponente. Ma hakkasin mainima seda, et mida Google ju, millest nende monopol, ütleme siis, Trump on tugevanud Android ja kas Android vajab täiendamist või ei vaja täiendamist, et sa Meelis mainisid, neil oli selline laialatu väike, aga suure mõjuga reform plaanis Google Play poes. Ja see oli huvitav, et Google räägi ära. Google otsustas, et enam ei ole vaja siis kasutajatel näidata, milliseid õigusi mingi äpp sinu telefonist tahab saada või sinu seadmest tahab saada, et usaldame seda, mida arendajad ütlevad, et kui ma kasutan kaamerat, siis arendaja ütleb seda, kui ta ja me ei listi enam või pane nagu seda nimekirja nendest lubadest, mida siis äpp telefonist saada tahab. Ja sellest tuli muidugi. Sellest tuli, aga ma tahan öelda, et see algas see reform sellise ikkagi positiivse noodiga, et meil tuleb uus ekraan Androidis või siis Google Play poes, mis ütleb, et kuidas kõik eri punktides äpi arendaja siis kas kasutab su andmeid või ei kasuta. Ehk siis tegelikult mingit nagu lisaselgust arendaja poolt. Aga nagu sa ütlesid, konks oli selles, arendajaid ei saa alati usaldada. Jah, ja see oleks asendanud siis selle nii-öelda masin genereeritud õiguste ülevaate, mida reaalselt see rakendus su telefonis teeb. Just. Ja see ei kestnud väga kaua, sest et üsna kohe juhtus see, et tekkis väga suur vastuseis sellele sellistes, ütleme siis tehnikat teadlikumates Androidi kasutajate hulgas ja see
pöörati väga kiiresti ümber tagasi, sest saadi aru, et see ei ole ikkagi väga turvaline tegevus. Väga mõistlik ka, sest minu arvates see on reaalselt Google'i roll selles maailma suurimas mobiili operatsioonisüsteemi ökosüsteemis. Nende roll on hoida neid alussambaid paigal, mis garanteerivad inimestele mingisuguse sellise lollikindla garantii, et ma vaatan seda äpi poodi, ma tean, et need äpid esiteks võiks olla siit seal kontrollitud, ma tean, et sellega nad lähevad ka tihti alt, aga teiseks ma vähemalt näen mingisugust masingenereeritud või siis öelda faktuaalselt ülevaadet, mida see äpp minu telefonis teha saab ja see ei ole kirjutanud selle arendaja poolt, sest me teame, et kui sa tahad olla pahatahtlik, sa võid kirjutada seda igasugu jura. Kas, kui me juba räägime Google'ist ja Androidist, siis kas me räägime korraks Walletist ka? Kas on rääkida midagi Walletist? Kui te eelmine nädal sellest ei rääkinud, siis me räägime sellest praegu korraks. Nimelt see läheb rubriik, et Google väga hästi teab, mida nad teevad. Ehk siis või mõtlevad ümber. Ehk siis Google'il oli kunagi selline äpp nagu Wallet, kus oli siis sinu igasugused pangakaardid ja millega sai maksta ja siis nad ühel hetkel nimetasid selle ümber Google Pay'ks. Ja Google Pay on olnud sellest saadik siis Androidi selline vaikimisi makselahendus Google'i poolt Apple Pay, eks ole, vastane. Ja nüüd nad nimetasid siis Google Pay Wallet'iks uuesti tagasi. Ehk siis enam ei ole Google Pay'd, aga on Google Wallet ja samamoodi nagu on Apple Wallet, eks ole, aga nüüd on siis vahe selles, et USAs eksisteerivad eraldi Google Wallet ja Google Pay ja muudes riikides, kaasa arvatud Eestis on nüüd siis Pay asemel on Wallet, eks Pay on Walleti osa. Ja mõte on ikkagi see, et pakuks nagu Apple'ile konkurentsi ja üritaks siis saada igasugused digitaalsed piletid, ühistranspordipiletid, kontserti ja lennukipiletid ja kõik muud asjad ka sinna digitaalsesse rahakotti. Aga mina näen nagu, et iseenesest mõte on hea, aga probleem on ju selles, et Google'i Walleti formaat, milles need piletid peavad olema, on teistsugune nagu Apple'il, et kuna siiamaani ta ei toeta seda PK-pass formaati, siis see on nagu suur probleem, sest ükski lennufirma ilmselt ei viitsi teha 2 formaadis neid asju. Et kui mul on ostan lennukipileti, mul on meiliga kaasas PK-pass fail, siis Google Wallet võiks ometigi seda toetada, mida ta ei tee, eks ole. Et kuna Apple on selline suur tegija siin turul, siis tegelikult nende poolt seatud standardid võiksid kujuneda võib-olla antud standardiks, et Apple on esimese suurena pani jala maha, et selline formaat on nende Walleti jaoks ja selles mõttes on haaranud selle initsiatiivi. Just. Aga loomulikult Google tahab seal ka tulevikus hoida siis, ma ei tea, võib-olla sinu ID-kaarti ja sinu autovõtmeid ja muid asju, eks ole, et see on ka nagu selline üldine lahendus. Aga naljakas on see, et nad suutsid nagu nimetada selle Walleti Pay'ks ja pärast Walletiks tagasi mõni aasta hiljem, eks tüüpiline Google'i värk. No ja just tüüpiline Google'i värk, et see, kuidas parajasti tuuled puhuvad seal teatud vahejuhtimise tasemel. Mõni päev tagasi see minu telefonis ka Pay muutus üleöö siis Walletiks mingi viimase uuendusega ja natuke ilusamaks läks ka, aga ega ma seal siiamaani nagu Eestis toetatud mingisuguseid kliendikaarte väga ei näe, nii et see osa on ikka puudulik. Aga kas sa näed sealt, missugust formaati aktsepteerib siis see uus Wallet? Ei, ta küll skännib mu nii-öelda mailboxi, kui ma seda luban ja siis otsib sealt mingisugust kliendikaarte, mõned ta ka leidis, aga kui see ei ole nagu siin turul nagu ametlikult toetatud, siis ta mingit ilusat tausta sellele ei tekita, eks ole, et ja sellist PK-passi ta ei toeta siiamaani, seda ta ei näe, nii et see on nagu kurb. No võt, jällegi suund on õiges suunas, aga minekut ei ole. Tundub nii. Kas meil on täna juulikuu viimases saates veel midagi rääkida ja ainuke, mida mina veel näen oma sisu korrast on see, et Henrik on hakanud suvel mängima Apple Arcade'i. Kuule jah, sellega on huvitav asi, et sa ütlesid väga hästi, et Henrik on hakanud mängima. Ma mäletan, Hans, et sina ja see oli ammu juba, võis olla aasta või 2 tagasi, sa rääkisid, et see on jumala hea teenus, et ma oma lastele, laste pärast peamiselt kuidagi hankisin selle ja mul olid lapsed siis väiksemad, ma ei saanud midagi aru, mis sa räägid. Ja nüüd ma sain aru, kui nad ikkagi iga 2 minuti tagant laekusid minu juurde oma telefoni või iPadiga ja teatasid, et neil on õudselt vaja jälle mingi 1-2 eurone mingi asi osta või mingitest reklaamidest vabaneda või et need nii-öelda tasuta mängud seal äpi poes, et see ärimudel, see on ikka nagu üks kohutav õudus, mis on välja mõeldud. Need mängud on täis reklaame, igal sammul sa pead midagi ostma
ja noh, need mängud ei olegi enam nagu mängimise peale üles ehitatud, vaid nad ongi üles ehitatud see põhimõtteliselt sinult raha välja pressimise peale. Et noh, seal on need mingid levinud nipid on, eks ole, et kui sa paned mingi maja püsti seal mõnes mängus, siis pead ootama näiteks mingi 8 tundi, aga kui ei taha oodata, siis võid maksta. Ja või siis, et sa saad mingisuguseid, ma ei tea, kleite või mõõku või no mida iganes. Ja see on, võtab minu meelest selle mängimislusti nagu kõik ära. Ja siis ma tellisin lõpuks selle Apple Arcade'i ja ütlesin lastele, et mängige nüüd sealt. Ja esialgu see ei ole üldse nii hästi läinud, sellepärast et need nii-öelda tasulised mängud, need ongi lapsed mul juba välja koolitanud selle peale, et noh, et mäng ongi midagi sellist, kus sa mõnes mõttes nagu teed tööd. Sa teedki mingit tuima ühesugust nagu liigutust ja noh, ja siis see, ma ei tea, progress ise ongi nagu see mäng või et noh, ootasin ära, maja sai püsti, aga see mängu element on nagu puudu ja lapsed ei oskagi nagu mängida, millest mul vana mängusõbral on väga kahju ja ma pean nendega tegelema. Küll aga ma leidsin kohe ise sealt mängu nimega What the Golf. Ja see on hea. Androidis olemas, ma nüüd ei julge pead anda, aga siis kõigile isadele või emadele ka, kes on oma lastele ostnud Apple Arcade'i ja lapsed mängivad ikka mingit ponimänge edasi. Tõmmake endale see What the Golf ja rahustab väga hästi, et nalja saab ka ja väga, ma ei peagi pikemalt hakkama seletama, et see on siuke mitte golf on see mäng. Jaa, ma kirjutan alla selle soovitusele. Oled läbi teinud või? Ma kuskil maal olen jäänud, aga see oli nii parajalt mõnusa absurdiga või sellise huumorisoonega mäng, et seda võin tõesti soovitada. Et minu selline küsimus oligi see tegelikult, kuna ma ei ole ise Apple Arcade'i proovinud, et kas seal on siis nagu olemas piisavas koguses mängu, mida lapsed päriselt mängida tahavad, et nad ei läheks sinna, üritaks ikkagi midagi osta. Seal on, mõtle ongi see vastus see, et seal on igavene hulk igavesti häid mänge, aga seal ei ole, seal on suhteliselt vähe sellist tobedat tilulilu, mis mulle kahjuks tundub, et minu rumalatele lastele meeldib. Ja sellest on nagu pagana kahju. Ei, aga see on, mida Henrik ütleb, see on, ma arvan, selline oluline trend selles mängumehaanikas, et väga palju sellised ülilevinud tasuta Androidi mängud, mis on ka tegelikult Apple'i platvormil, mis on tasuta ja siis sa kas nii-öelda grindid, ehk siis teed tühja tööd või siis ostad mingisuguseid boonuseid, et see mudel on nagu nii levinud, et ma arvan, võib olla päris depressiivne olla see mänguarendaja, kes teeb mingisuguse mängu, mis on nagu kunstiteos või vähemalt selline multimeedia elamus, aga seda nagu ei osata mängida. Ja see on suur trend. Et tegelikult ju sellise kuumaksulise mänguteenuse rongi peal üritab hüpata ka Netflix, kes praegu vähemalt Androidi peal pakub mingisuguseid mänge, mida saab alla tõmmata ja mängida see sama kuumaksu eest logida oma Netflixi kontoga sisse. Me ei ole küll proovinud, aga nad vähemalt üritavad seda teemat nagu ka siis lisaboonusena pakkuda. Et võibolla see ongi nagu ilmselt paljude nägemuses see lahendus, mis siis sellist nii-öelda mikromaksete osa vähendada saab ja meelerahu annab. Et selle maksete osas ma olen nagu nõus, et see võiks õnnestuda, sest see on parem kui, et on sul 0,99 sendised ampsud, et mängu edasi teha ja sa tahad seda teha. Need on 1000 tükki kuus, kui sa avastad pärast. Nii, aga mulle tundub, et tuleb minna mängima, saade on läbi, mulle tundub. Täpselt, mängige, tundke elust lõbu, puhake, olge mõnusad ja tulge tagasi nädala aja pärast.